Nanti di bulan Muharram ini, Pak, de' namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli maneng to tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu biasa kitta-kitta biccu rubaca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Oh, melo yala tapauna to, makkeda passero, sero, sero, ya mala madecengnge, attapiengngi pangkaukemmu majae, muabbiangngi mutari makajae kan, memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerring nelli, de' napake masserring. De' napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase, de' napake masserring. Karena gattung ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawe anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi, naponrease i anunna, didinna, naponreawe tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge, de' nakenna iparemma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappa napujja ade, nappa sedding teko tu ilalang. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie telli 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbin nas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de' nulle mita, alena subbui. Makitu, iya nanti pake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de' napacuru mi. De' naleggai, napacuru mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntu ite makkeda, iya nengka tau pacurui passero yokko bempana, de' nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de' namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenningi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu ketu paddoangenna, aja na paggurung iyaro. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iya natu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna pale kadapureng, kassi nala namporengi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengi na de' na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempereng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iya tu. Tapi de' nya paggurung iyaro. To, pa aja na, pa iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nah, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu dari napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pakai yang begitu. Jadi engka kassi baca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40. Ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai, tapi aja na tak guru. De' tu.